kemana-mana, nonton terus Dewata Bali Channel untuk momen luar biasa yang ada di Bali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Dari vlogger. Yeay. Panas, panas. Inggih, majeng ring Sekretaris Daerah Kabupaten Badung, sané mangkin acara kalanturang. mangkin mungkah titiang. Om Santi, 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 Om. Agak ke belakang, Gedé. Kalianan, kalianan, Gedé, kalianan. Tadi ibu-ibu keluaran, Gedé. Dua, tiga. Lasan cepat, dekat lasan, lasan. Bawa bantal begitu. Terus, terus, terus. Mangkin durus sampun ring jaba, durus, ring jaba, durus. Désa Adat Kapal. Asapunika ring pamargi aci tabur apangangon ring purnamaning kapat warsa 2022. Titiang ngaturang suksmaning manah duaning pamargi aét aci tabur apangangon sampun prasida mamargi antar dwapa karya. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa nyicayang ida dané sareng sami sareng karahayuan, sareng kauripan, ngulati désa duéné sukerta lan rahayu. Asapunika sida antuk titiang matur ring ida dané sareng sami. Ida dané pecalang, durus tunas titiang ring para angga sané nyarengin aci tabur apangangon. Durus puput rauh iriki, suksma aturan titiang, dumugi ring warsa 2024 prasida aci tabur apangangon mamargi manut kadi tetujon mamargi lebih baik, lebih becik dari warsa mangkin. Suksma atur titiang ring ida dané sareng sami. Tunas titiang manusayaga ring para petugas kebersihan ring Dinas